Oke teman-teman, kita bersihkan mobil truk pasir. Kita bongkar dulu teman-teman. Wow, mobil kebersihan. Mantul. Bulldozer. Keren. Kita langsung bersihkan. Mantap. Kita bongkar lagi teman-teman. Wow, kereta api. Mobil beko. Kita langsung bersihkan. Mantul. Mobil molen. Mantap. Mobil truk. Keren. Kita langsung bersihkan. Kita bongkar lagi teman-teman. Wow, ekskavator pemecah batu. Mantul. Mobil box. Mantap. Kita langsung bersihkan. Ekskavator. Mobil balap. Mantap. Kita langsung bersihkan. Kita bongkar lagi teman-teman. Wow, salender. Forklift.
Mantul. Kita langsung bersihkan. Mantap. Wow. Mobil tangki. Mantap. Mobil pemadam kebakaran. Keren. Kita langsung bersihkan. Mantul. Mobil box. Mobil off-road. Mantap. Kita langsung bersihkan. Keren. Tinggal satu lagi teman-teman. Kita langsung bongkar. Wow. Mobil derek. Mantul. Pesawat. Keren. Kita langsung bersihkan. Bagus-bagus teman-teman. Mantul.